külaline on Allan Mänd, Jõhvi volikogu liige ja spordikomisjoni esimees. Tere! Tänan, et tulite. Allan, valimisteni on jäänud 4 kuud. Jõhvis on tulemas umbusaldushääletus. Mis juhtus ja miks? Noh, ütleme niimoodi, et juhtus see, et vallavalitsuses on väga paljuski tööseiskond. Ja kes siis, ütleme, kandideerivad siin, nagu vallavanem tahab kandideerida ja volikogu esimees ja kardetakse nagu üldse ühegi asjaga tegeleda. Enne valimisi las kõik seisaks, ärme mitte midagi tee. Kuigi meil on probleeme väga palju. Ja see ongi nagu põhjus, et mis pärast umbusaldust nagu tehakse. Aleksei Naumkin esines Sillamäe televisioonis ja väitis, et probleem on partnerites ehk teis. Kommenteerige palun. Aleksei Naumkin ju otsib alati ühesõnaga vigu igalt poolt teistelt, aga mitte nagu endalt ühesõnaga. Aleksei Naumkin on kahjuks see probleem, et ta ei suuda organisatsiooniliselt juhtida, asju ajada ja sellepärast ta alati väidabki, et teistes on süü ühesõnaga. Ja ta teab seda väga hästi ühesõnaga, aga põhitaktika ongi. Kõige tähtsam on ju rünnata. Kõik teised on süüdi peale tema endale. Kas Aleksei umbusalduse põhjuseks on ikkagi noorte parlamendi nõuniku tööle võtmine? Aleksei umbusalduse see, ütleme, niimoodi oli siis nagu öeldakse, kuidas siis on kohvitass sai täis ja hakkas üle ajama. Temal on õigus võtta tööle omale nõunikke. Ja kui ta sellest rääkis, siis me väga selgelt rääkisime, et nõunik peab olema seotud väga konkreetselt volikogu tööga. Teisi variante kantseli põhimäärus ei luba. Tema ikkagi võttis seda noort daami tegelema siis selle noorte parlamendi tööga, mida tegelikult ei olnud õigust võtta. Aga põhiasjad on ikka need, et ta ei suuda volikogu juhtida ja ta ei suuda ühesõnaga ei erista eelnõusid, mis on puhtalt volikogu eelnõud, mis on võib volikogu arutada, ei pea alati vallavalitsuse saatma. Ja põhimõtteliselt ühesõnaga ei osaleda koalitsioonitöös ja need ongi need põhjused, miks Alekseid siis umbusaldaks. Mis on Jõhvi spordikomisjoni esimehe arvates Jõhvi spordielus valesti? Jõhvi spordielus suure pildiga valesti, ütleme, ei olegi. Selles mõttes, et lapsed kõik treenivad, kes kuidas natuke sinna-tänna. Aga suurim probleem on see, et Jõhvis on väga paljud asjad spordis on korrastamata ja on tehtud poolikult. Kas või niisugune näide, et ütleme, et nüüd me saab valimis suur staadion. See saab olema Ida-Virumaal kõige parem kergejõustiku staadion, aga staadionit ei saa kasutusele võtta, kuna on tegemata kõik tehnilised hanked. Näiteks. Samamoodi on reguleerimata siin korvpallikoolide asjad, jalgpalli asjad on reguleerimata ja tõmmatakse tekke ühe, teise ja kolmanda peale. Need asjad tuleks kõik korda saada. Tuleks kõigil selgelt, väga selgelt, et kuidas, mis asi töötab ja kuhu suunas, kes liigub. Kas see on õige, et Jõhvi volikogu esimees ja vallavanem ei käinud Ivoli koosolekutel, kus arutati Ida-Virumaal tuleviku investeeringuid? Nad ei ole käinud. Nad on millegipärast seda peljanud. Väga harva on seal nad kohal olnud ja seda on ka öelnud Ivoli inimesed, et neil on, kes seal Ivoli kuuluvad, et väga halb, et Jõhvi kui keskne omavalitsus ei osale Ivoli töös. Sellepärast, et ikkagi Ivol on riigile põhipartner, ütleme, mis puudutab omavalitsuste nägemust, ütleme, nendest rohepööretest ja kõikidest niisugustest rahapaigutustest ja nii edasi. Nii et see on olnud üks väga suur apsakas, mida tegelikult ei tohi kunagi teha. Alati peab osalema sõnaga niisugustes, ütleme nii, üle omavalitsuste piiride minevates organisatsioonides, et lahendada niisugust suuri küsimusi. Millised probleemiks tuleks lahendada Jõhvi vallas veel sellel suvel ja sügisel? No kindlasti, ütleme, kiiremad probleemid on see, et nagu ma ütlesin, sa peab saama selle kergejõustiku staadioniga kõik asjad lahendatud. Siis tuleb korralikult ette valmistada ja hakata renoveerima raudteejaama ja teha ta otsast lõpuni korda, et inimesed saaksid teda ka püsivalt kasutada. Siis sõnaga peab olema väga selgelt, et läheb lahti nüüd Eesti põhikooli ehitus,
et me kuskil vald ei teeks seal mingeid apsakaid, sellepärast et see on suur objekt ja väga vajalik objekt ja ta on meil juba hilinenud see ehitus. Ja loomulikult on Jõhvi jalgpallihalli ehitus ja see on praegu projekteerimisfaasis, mis on ka ülioluline, et sinna saaks õieti kõik nüansid paika, ühesõnaga, et tulevikus see hall lõplikult ja kompleks valmis ehitada. Need on, ütleme, põhiasjad, mida tuleb kiiresti tegeleda. Aga miks te ei ühinenud uuesti Keskerakonnaga, kui nad teid tagasi kutsusid? Selle kohta ma oskaks isegi vastata niimoodi, et see kutse ei olnud väga tõsine. Et härra Repinski on meil ju volikogus Keskerakonna esindaja ja oleks nad siis nagu soovinud tegelikult, et me ütleme, keda siis välja visati või vastu võetud, oleks nad siis soovinud, et tuleksime tagasi, siis oleks sellega ka tegeletud. Missugune seis on jäähalli ehitusega praegusel hetkel? Jäähalli ehitusega tegelikult võin rääkida natuke ajalugu. Jäähalli ehitusega on seis selline, et jäähalli oleks võinud juba ammu ehituses olla. Sest mina esitasin 2020 2 korda projekteerimistaotlused konkreetselt pargikeskuse juurde. Kõigile veel selgituseks siin on paljud öeldud, et see ju ei mahu sinna ära. Selgituseks nii palju, et meil on ehitusalust pinda seal veel lubatud ehitada 20 000 ruutmeetrit. Jäähalli suurus on 3500 ruutmeetrit. Nii et meil on seda ruumi seal igatpidi piisavalt. Samuti on seal lubatud vastavalt detailplaneeringule ehitada Maarused parklad. Aga Jõhva valla valitsus eesotsas Max Kauri ja Repinskiga ja Nomkiniga ei väljastanud projekteerimistingimusi 2 korral. Ja siis, kui võimuvahetus toimus, siis võeti komisjon kokku ja komisjon otsustas, et paneme selle jäähalli viadukti kõrvale. Saame ehitada sinna juurde 300 parkimiskohta, mis täna on seal puudu jalgpallistaadionile. Ja siis saavad ka, ütleme, see jalgpallistaadion, mis täna on ilma korralike olmeblokita, siis saavad nagu ristkasutus ka olmebloki. Ja see oli siis vallavalitsuse otsus ja algatati detailplaneeringid siis nüüd seda jäähalli sinna teha. Mina hea meelega hakkaks seda kohe tegema, aga nüüd on planeering vaja lõpule viia. Kas te kavatsete minna järgmistele valimistele ja kui jah, siis kellega? No kui oled poliitikasse näppu andnud, siis pahatihti see näpp on juba nagu sügavamalt võetud, nii et ütleme, kavatsen minna küll. Ja võin ka välja öelda, et me täna valmistame ette valimisliitu, mille nimi on siis Edukas Jõhvi. Nii et kes soovivad tulla meiega ühineda, siis tere tulnud. Suur tänu teile veel kord ja meiega oli Allan Mänd.